Dodge Journey con código P0300. Desconectaba la bobina 2, 4 y 6. La i100 está en mal estado. Una prueba básica para saber si la i100 está mala es desconectarla por unos minutos y volver a conectarla. Si el P0300 desaparece y cuando se aplicaba dry en la caja, comenzaba a temblar feo. Entonces, prueba básica: desconectar la i100 unos minutos, volverla a conectar y hacer la prueba. Si no regresa el Mudfire, hay que hacer reemplazo de i100. Dodge Journey 2010 al 2012, motor 3.5 V6.